Endilla musolman báiyain ókkol, kawal ókkole yó faribó, en en cér foríle jayez asé. Añárar cáer ókkolottún zendilla cér foríle kafer ókkolottú dhor góli zagói, endilla cér foríle, cér fori fori endilla amol goríbo, cér foríle yó en en cér foron jayez. Ze cér foríle kafer ókkol tottor hañfe ówa, en cér foríle yó, cér foráiya yó, endilla Allar mujahidin ókkolor bútore tará dahél óibo. Foigamboror zomanar mazé 500 kawal accíl. Ítara cér forito de cúde mujahidottún pawar baribálla. Ducmon ókkol bóle en bafe dhoraito de. Ze dhoror zoriya cér ín funi funi mukabala goríbolla tarattún cóktiye no dóitto. Añára zedún kemor mazé añárar báiyainde alem ókkole cér acar forer, alhamdulillah, ítara en bafe cér foredde ze cér funile endilla Mog bagi no hoó, militeri no hoó, tará funi tittir hañfer. Kawal ókkole cér loiyóre goríbo zuddó, mastor ókkole holom loi goríbo, alem ókkole sobokor mazé endilla talibe elom ókkole zuddór torbiya dibo. Ín beggín fa zai baade Arkanor zobinor mazé zodi zuddó goitto gile Allah pake oboicco kamiyab goríbo. Ó musolmanor juwan, duanot boi táki táki sokka kéla kélai decór bafa sinta no goródde óile, Allar foigambore formadde, "من لم يغز ولم يحدث به في نفسه مات على شعبة من نفاق." Honó uggwá manúic zuddót zaibálla dilor mazé acá borosa no goré, zuddó hone gorér de ítara gorók goi na. Zuddó zetará gorér, sairgók fañssó dole gorér, uggwá hotár hotá. Gaa gaa ítarar dec niki? Añáraró dec nái? Ítarar gaa gaa no. Ó musolman báiyain ókkol, añáraró hók asé. Tará zendilla hók, añáraró hók asé. Tará zendilla mehénnot gorér, añárattú yó endilla mehénnot gorá foribó. Endilla mehénnot fa gile toi Allah pake añárar uore Allah pake modot nazil goríbo de. Noóile báiyere báiyere dei no faijjum, maiyafuainde maiyafuaindere dei no faribó, e dole o dole dei no faribó. Ín ze koumor bútore fa zaibo, koum ín honódin kamiyab no óibo. Alhamdulillah, dua goró. Añárar zedún báiyain ókkol asé, beggún ehón ettefak, ettehad ói zargói Allah dile. An korib thaimor bútore incállah, summa incállah, Arkanor zobin añárar hátor mazé aibó. Niyot goródde óile. Yá bout kiyá hoó, ítararé gali guli goittó sa. Allar rastar mazé zune niki mehénnot gorér, tararé gali guluc no goijjó. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. Ó manúic ókkol, Allar rastar mazé zedún mara hár, hára hár, ínoré tuáñra moijjé buli no hoiyó, بل أحياء, ítara ziyata, ولكن لا تشعرون, añára no dekídde. Tará ziyata ni añárattú luwai raikké de Allah pake. Étolla musolman bái bondú al juwan ókkol, añí edde onottún zuddór toiyari gorá foribó. No gorídde óile, eddúrot zodi mori giyé goi de óile, Allar foigambore formadde manúic íba nefakiyotor ongcó loi moijjé. Honó uggwá manúic, "Uzur, añára burá ói giyí goi to, nati dekkí, sóge fonno dekkí. To añárattú zuddór moidanor mazé zai, añárattú aidde aile kiyamotor maçor mazé jihad cóhidor hataror mazé tíaito mone hoór, éilla amol asé né?" Allar foigambore formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سأل الله بصدق, honó uggwá manúic Allar hañsé sual gorédde eklasor sáñte, keén? Ó Allah, tui añáre ekká bisána no mari, onor rastar mazé maris, cóhidi mara maris. En hoi zodi mosollar seçat boi boi Allar hañsé dua gorédde óile, بلغه الله منازل الشهداء وإن مات على فراشه. Allah bóle manúic íbaré cóhidi tobkat nibo, zodiyó ba nizor bisánar mazé mori gile. Alhamdulillah. Añára zuddót zai no failleyó, kintu zuddór tomannagán dilor mazé aní faijjum. Faribá né incállah? Añára hoóide añí musolman, añí mumen, añí imandar, añí nize hoóitto. Allah hoódde musolman dórillo, من عمل صالحا من ذكر وأنثى وهو مؤمن. Allah formadde, musolman hoóde ó maincóre hoó za, mumin hoóde ó muminore hoó za, ze mumin maiyafua morotfua bála amale sóliha goríbo, amale sóliha goríbo, maiyafua ibáre sóhi mumin hoó zaibo, morotfua ibáre mumin morotfua hoó zaibo. Étella Allah formadde, من عمل صالحا من ذكر وأنثى. Maiyafua de morotfuar bútore ze honikka amale sóliha goríbo, manúic únore mumin banda hoó zaibo. Ki gorá foribó mumin bointe? Namaz táka, amale sóliha gorá foribó. وهو مؤمن, un musolman. Musolman óite, mumin bonite bála amol lagibo. Bála amol ki? Kolima foronor sáte sáte añí edde onottún Allar foros namaz fora foribó. Yián óilde bála amol. Hono musolmanor balega morotfua maiyafua Allar foros bóle fañs wokto namazore foribó. Allah bóle manúic únore fañssán izzot bokcíc goríbo. Hoán, fañssán. Ek lombor mazé manúic íbar bóle duniyair mazé rizukore foragot gorí dibo. Rizuk faret ói zaibo, alhamdulillah. Añára ze rizukolla bóli bibinno zagar mazé foicá hamaibolla zar, nizor femilire bála gorí solai faribólla, maincór hañsé muhtac noóibolla, maincór hañsé muhtac noówa, gono gono ham fon, ki loi faiba de hoibar né? One zodi Allar foros fañs wokto nomaz forile, Allar bonda ibá zodi maincé fosón no goilleyó, manúic ibár rizukore Allah pake foragot gorí dibo. Alhamdulillah. Onore somazor maincé dei no faro, bekuf hók, zeilla hoibo hók goi fol hoileyó, one zodi fol boni Allar foros adai goille, onor rizukor bebosta Allah gorí dibo. Alhamdulillah. Dui lombor mazé zai, Allar poigambor formadde, ze hono uggwá musolmanor balega maiyafua morotfua Allar foros fañs wokto nomazore foribo, Allah bóle manúic únor koboror azabore maf gorí dibo. Alhamdulillah. E musolmanor juwan ól, ó fordanocin ma boináin ól, Dubair hóbor, Malaysiar hóbor, Saudi Arabor hóbor, bibinno zagar hóbor mobailor maiddome loi fare, fare né? Namator de. Sekendor bútore loi fare, kintu koboror mazé giyé goi de añárar ma baf, dada dadi, hono keén hoi fariba né? Baf ma hon halot asé, mori giyé de ítara, honikka hóbor faiye né hoó sai. E musolman bái bondú ól, murubbi keram ól, añí edde onottú zodi koboror mazé cánti faito mone hoó de óile, añí edde onottún fañs wokto nomaz fora foribo. Ek lombor mazé rizukor foragot, rizukor tension gorá no foribo. Soya, ebbe bortoman so. Uggwá massafe sakori goré de eçé 25,000, 30,000, 15,000, 20,000. Imam sáfe zibáye nomaz forar, íbar beton 4,000. Ó banda, onorar imam sáfor ikká nozor gorí soóna. 4,000 tiañ uggwá fuare zodi daktarhánar mazé bótti goille, duwá uggwá forikká dile, 4,000 no, 10,000 tiañ hañsáhañsí aái zagói. Moloi sáb íbaye 4,000 loi gór solar, fuaindor biyaramor ocút gorér, iín borkot dite kiyólla hoi faro né? Allar gór mosídot dóri tákiwa, fañs wokto nomaz foredde tolla Allah pake rizukore foragot gorí diye. Nomaz foriyar rizuk foragot gorí di, kobor azab maf ói zaibo. Tin lombor mazé bóle nomaz foriyar lai Allah Fulseratore bijolir moto far gorai dibo. Alhamdulillah. Ó musolman báiyain ól, sadaron, tui ekkán sadaron wá uçá dóile, ar ekটু barai do. Ekkán sadaron wá uçíle maincóttu ki gorá foré? Domor uore duniyai ói zagói. Fulserat hoóde yián bóle 30,000 bosóror rasta. Fañs wokto nomaz foróiyaré Allah pake 30,000 bosór rasta yiánore sekenor bútore Allah pake far gorai di félaibo. Alhamdulillah. One duniyair mazé musolman báiyain ól, juwan ól, fordanocin ma boinain ól, onottú zodi balu háli za foredde óile, theng háli za foredde óile, Unsifrang za foredde óile, balu háli zaite 10 tiañ diya foribo. Zendilla duniyair mazé bibinno zagat zaite gari bára diya fore, jonnotot zaite yó añí edde onottún jonnotor gari bára laibo. Yián ki hoi fare né? Jonnotor mazé, duniyair mazé tiañ sole, foicá sole, cónna sole, endilla ki no hoó, maincór rot sole, bol sole. Kintu akérator mazé bol ó no solibo, rot ó no solibo, tiañ ó no solibo, foicá ó no solibo. Akérator fistar mazé zai Allar bondar amol solibo, bála amol solibo de. Ó musolman báiyain, bála amolor bútore bála amol, sobse bála amol Allar foros nomaz. Nomaz óilde bála amol. Ze honikka fañs wokto nomaz foribo, Fulseratore bóle bijolir moto far gorai dibo. Alhamdulillah. Sair lombor mazé zai, amolnamagan bóle Allar bondar nomazi maincór amolnamagan Allah Robbul Izzote den hátot dibo. Tombihul Gofilor mazé hotá yián ainné. Fañs lombor mazé zaiyóre Allar bondare ze honó uggwá musolmanor balaga maiyafua morotfua, zibáye niki fañs wokto nomaz foribo, ó musolman báiyain ól, Allar poigambore formadde, hisab kitab sára, hisab kitab sára Allah bóle manúic íbare jonnotor mazé dakél gorí dibo. Alhamdulillah. من عمل صالحا من ذكر وأنثى وهو مؤمن. Maiyafua morotfua iman aní bade zettót mazé bála amol goríbo, íba sóhi mumin bonibo. Mumin boille keén goríbo de? فلنحيينه حياة طيبة. Allah formadde, nomaz foriyaré, bála amol goríyaré, duniyar mazé bóle háyate toiyiba dan goríbo. Alhamdulillah. Háyate toiyiba háre hoó? Mufassirine keram ókkole lekér, háyate toiyiba ó háyatore hoó za, ze háyator mazé thiañllai, foicállai, solibállai tensen gorá no foré, endilla tensen gorá no foré fán gorí duniyar mazé Allah pake en ekkán háyat dan goríbo. Alhamdulillah. Aró maána lekédde háyate toiyibar maána. Allah bóle fañs wokto nomaz foriyaré mumin bondare Allah boro boro ocúk no dibo. حياة طيبة. Yíanoré hoó de háyate toiyiba. ولنجزينهم أجرهم. Duniyar mazé háyate toiyiba dan goríbo de hone hoór, dan goríbo de hone hoór. Ahérator mazé gilé yó manúic íba zedin bála amol goijjé, amol ínor fursot fursot Allah pake amolor bodola dibo. Alhamdulillah. One zedin bála amol goijjó duniyar mazé ínor bodola dibo Allah pake. Etollá musolman hoó de ó muminor hoó za, zibáye bála amol goríbo, bála amol ek lombor nomaz. Dutiya lombor mazé bála amol lekédde, ze honó uggwá musolmanor balega morotfua maiyafua bou zamair dormiyanor mazé ettefak ettehador sáte zibon goríbo, manúic ókkolore maiyafua íbare sóhi Musolman maiya hoódde morotfua hoó zaibo. Íbare kellil musolman. Hádis, ayat ibár maána uggwá hádise gorér. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا. Imandar, sóhi imandar manúic haré hoó, honnúa hoi fare né? أحسنهم خلقا. Zibár ahlak cúndor, íbar iman bóle mozbut, subhánallah. Íba kamel imandar manúic, zattú ahlak tákibo, íba óilde furussaf imandar manúic. E musolman juwan ól, ó fordanocin maa boináin ól, añáttu zodi ahlak táke dóile, añí zodi ahlak ola manúic ói dóile, Allar poigambore formadde, وألطفهم بأهله, ahlak ola manúic íba nizor bibir loi bálair bortau goríba. Íba bála manúic. Ek lomboror mazé ahlak zattú tákibo, íba bála manúic. Dui lomboror mazé ze niki nizor bibir loi bálair bortau gorí gorí zibon goríbo, íba óilde bála manúic. Ki manúic? Bála manúic. Añára hoóide bála manúic haré hoó? Hoóde zibáye maincóre modot goré, thiañ foicá de, nomás dua foré, sódka háirat goré, íba bála hoóir. Kintu poigambore formadde bála manúic uibáre hoó, zibáye niki zibár ahlak cúndor óibo, íba kamel musolman bonibo. Ahlak ola manúic. Dui lomboror mazé ze manúiccúaye niki nizor fuaindor maa loi bála gorí zibon goríbo, Allar poigambore formadde manúic íba imandar manúic bonibo. Etollá فلنحيينه حياة طيبة. Endilla imandar maincóre duniyar mazé Allah pake háyate toiba dan goríbo. Alhamdulillah. Ó musolman báiyain ól, háyate toiba haré hoó? Ze manúic niki nizor bibir loi bálair bortau gorí cántir zibon goríbo, yíanoré háyate toiba hoó zaibo. Baze góror mazé endilla asé dé. Bouwe zamairé dekíle ocánti, zamaiye bouwóre dekíle ocánti, eén gór asé. Baze zagar mazé endilla asé dé, eén maiyafuain lot fagiyé, zamairé sára hána faní no há, zetón zamai górot no aiyé, etón foijjonto nizor bibi ziba asé, uá nekkar maiyafua, íba bisánar mazé no neçé, eén maiyafua asé. Endilla zodi ekzon arekzon loi muhábbot táke dóile, yíanoré háyate toiba hoó zaibo. Háyate toiba yíanoré hoó dé eri. Bou zamair dormiyanor mazé ettefak ói zibon gorón. Allar poigambore formadde háyate toiba keén goillé faiba? Poigambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Hoóde duniyair mazé bicí laf óde cis ókkol asé. Ér bútore Allar poigambore dahái dedde, manúic uibá bicí duniyait de ahérator mazé bicí laf ói zaibo. Ze maincé niki uggúa nekkar bibi biya gorí faribó, maiyafua íba, e morotfua íba bicí laf ói zaibo. Maiyafua íbar loi bicí laf ói zaibo manúic íba. Keén? Duniyair mazé yó cántir sáte zibon gorí faribó. Ahérator mazé maiyafua íbar zoriya Allah pake morotfuare jonnot dan goríbo. Alhamdulillah. Kessú maiyafuain asé dé, maiyafuaindor zoriya zamai ókkolottún siyasir ofisor, endilla rumor mazé, bisar kánor mazé uça foré, kiyá nekkar maiyafua no de tálla. Ar kessú maiyafuaindor zoriya zibon goríbole dua, zamaittún zibonor mazé bouwor zoriya honikar hotá fura no foré, íba óilde nekkar maiyafua. Bodkar maiyafua haré hoó za, zibar zoriya zamai muk nelai no faribó, íba óilde bodkar maiyafua. Íbar zoriya duniyait nakamiyab óibo, ahérator mazé manúic íba Nakamiyab óiba. Étalla lafor saman uggwá nekkar maiyafua biya goró. Nekkar maiyafua haré hoó za? Allar poigambore formadde, nekkar maiyafua ó maiyafuaré hoó za, zibáye cámir etaat goríbo, íba óilde nekkar maiyafua. Ela cúndor gorí hotár fúniyo. Allar Rosulor sáhabar bútore Abu Said Khudri rodiyallahu taala anhu, íba uggwá Allar Rosulor jolil kodor sáhaba. Íbaye bóle nizor zerfuaré kúb biya dibolla sar. Íbattú uggwá zerfua asé beci cúndor. Ó maiyafuain ól, seton tákile hotáin cúndor gorí fúni lo. Bou zamair dormiyanor mazé keén goillé zibon cúndor óibo, fuaindóttu galali no nilibo, fuainde bafmar izzot goríbo, fuain elomdar bonibo, keén gorí zibon goillé alemor maa boni faribá, háfezor maa boni faribá, seton tákile hotágan amol gorí fúni lo. Abu Said Khudri rodiyallahu taala anhu, íba nizor zerfuaré biya dibolla cesta gorér. Aññí edde oñáttu zodi uggwá zerfua tákile hámaka íbaré biya diya foribó, yián sunnot. Bibinno zagar mazé bóle maincóre hóbor de, "Ó bái, añáttu uggwá zerfua asé, uggwá alem zamai saiyó na, ekká biya dibolla." Kintu bóle bout gór aiyé maiyafuaré zura gata goríbolla, ful tuli dibolla. Maiyafuaye bóle bafor hotá no dóre, "Ó abbazan, one zodi añáre biya goráito hoódde, biya gorá dito soódde óile aññí biya no goijjóm." Maiyafua hoódde kiyá? "Zeton foijjonto añáre poigamboror dorbaror mazé no nizo, eton biya no goijjóm." Ar din cúndor gorí borha torha forai Rosulor dorbarot ni Allar poigambore bisar dedde, Abu Said Khudri rodiyallahu taala anhu tañí bisar der. "Ya Rosulallah, maiyafua íba ya añár zerfua." Hoódde keén óiye de? "Añár zerfua íballá bibinno zagattún biyar hotá hoibolla aiyé. Kintu aññí zodi hotábatta fainal goríle, boithók loibolla sailé, añár zerfua kobul no goré." Endilla maiyafuain eçéyo faa zar. Bafe uggwá háfez zamai dito sailé, alem zamai dito sailé, amir sáb tin cilla sáñti dito sailé, maiyafua íba biya goitto no saá. Hoódde, "Uzur biya gorí dile, moulovi sáb biya goríle nomás fora foribó, háfez sáb biya goríle nomás fora foribó, amir sáb biya gorí dile mosturatot za foribó." Híre kiyé bái añára? Añára emde rasta mara tho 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 gorí di tará na biya goijjóm de. Mobail loi loi. Héndilla hodún maiyafuain asé. Yá yó poigamboror zomanar mazé maiyafua Abu Said Khudri rodiyallahu taala anhu íbare loi zai hoódde, "Ya Rosulullah, íba añár zerfua, íba aññí biyar boithók loito sailé biya no goré." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ottu sual gorér, "Ya Rosulullah, aññí biya no gorí de ekkán woja asé." Keén? Biya goríle zamair hók bouwottu ki gorá foribó? Zamaire keén keén gorí hédmot gorá foribó? Allar poigambore formadde, zamair hédmot hoóde yián hoilla goillé, hoilla goillé uddá adai no óibo, hoi faran keén gorí hoitam. Allar poigambore formadde, zamaittú zodi nakciyara bainge, gaar aga gura feñsara furi, feñsara furiyóre, feñsara beggún faikké, fuñc goler, fuñcín beggín zodi tozzire leki leki, fuñcín beggín zodi félai dódde óile, tor zamair hók adai no óibo. Fuñcín zodi muke suñce félai dileyo, zamair hók hoóde yián adai no óibo. Omá, Allar poigambore formadde, "Ya Rosulullah, eén tóile aññí biya no goijjóm." Eén gorí zodi adai gorí baade, zamair hédmot gorí baade, zamair hédmot gorí adai no ódde óile biya gorí laf ki? Ze maiyafuar loi zamai naraz óibo, maiyafua íbattún jonnotor mazé za no foribó. Etolla musolman maiyafua, morotfua, aññí edde onottú zodi jonnot faito mone hoódde óile maiyafua zati, zamaire hédmot gorá foribó. Zamaire zodi naformani goijjé de óile, maiyafua íba jonnotor mazé zai no faribó. Hoziya fosad, bou zamair dormiyanor mazé hoziya fosad ko. Hoziya fosad kiyólla? Zerfua uggwá biya dite bafma duní zonottú age nosíhat gora foribó. Nosíhat goródde óile, "Ozi, tui zoódde zaga yíanor mazé honódin tui bosobas nogoros, tor óurire ma dhakibi, óurore baf dhakibi, ítara gali gurul goródde óile tottú sobor gora foribó." Eén hoi zodi nosíyot gorídde óile, nosíyot mutabek zodi zerfua solodde óile, bou zamair dormiyanor mazé honódin hoijja noóibo. Rosulor dorbaror mazé ek sáhabi zerfuare biya der, dibar cót maye bua gore montú. Zerfuare hoódde, "Ó zerfua futuni, tore eén zagar mazé añí biya dir, ziyáre biya dir talloi honódin ek fóirottú faní nohós, ek fáikottú faní nohós, ek moktobor mazé tui fonná noforos. Zaga yíanor mazé zodi tui gór yíanor mazé zoódde óile, tottún bisána boni zaga foribó, tottún meçi boni zaga foribó. Tui zodi zominor moto meçi boni giyódde óile, tor hóro guccí thiya tollai boli asman boni zaibo. Asman zeén saiya boinné duniyar maincóllai héndilla saiya bonibo. Tor hóro guccí thiya. Tui zodi meçi boni tákile, tollai asman zeéndilla añárállai saiya boinné gom lager, héndilla hóro guccí thiya tollai saiya bonibo. Zete dei faribo zi. Ek lombor mazé nosíhat. Dui lombor mazé nosíhat goródde, "Ozi, tui zoódde zaga yíanor mazé eén bafe sola foribó, góttu bair noó foribó. Zodi tui góror bútottu bair noódde óile, tor zamaye de tor hóro guccí thiyaye tore nizor zerfuar moto ador muhábbot goríbo." Eén hoi hoi nizor zerfuare nosíhot goré. Étol mazé tin lombor mazé nosíhot goródde, "Ozi, tor zamaye zodi tore honókkan cizolla aráiye de óile, tottú yían fothafot gora foribó. Nogoródde óile tor zamaittún tor uottún muhábbot uçí zaibo." Zindigir moza. Étolla musolman bái bondú ól, añí edde onottú zodi duniyar mazé cántir sáte solto mone hoódde óile, cántir sáte zibon goitto mone hoódde óile, añí edde onottún ahlak zu gora foribó, ahlaki torika loi añí edde onottún sola foribó. Ahlak loi sola foribó. Nizor bibir loi bálair bortao gora foribó. Éilla bálair bortao gorí dile honódin zibonor mazé hoziya fosad noóibo. Ze honóggua musolmanor maiyafua morotfua, maiyafuainde zodi nizor zamair loi naformani goródde óile, hotá nomanodde óile, Allar poigambore formadde, maiyafua íbar uore Allar laánot óibo. Allar laánot óibo maiyafua íbar uore. Étolla Allah formadde, "فالصالحات قانتات حافظات للغيب." Nekkar maiyafua háre hoó za, zibá Allar hókum mani bade, nizor zamair hókum mane, íba óilde nekkar maiyafua. E musolmanor morotfua, onore zodi zamair uottún, bibir uottún, onore zodi lidar banai diye de óile, onottú lidar mutabek ham gora foribó. Onore hákem banai diye. E hákem mutabek tuáñttún insáf gora foribó. Zodi beinsáfi goijjó de óile maiyafuar loi, ó musolmanor morotfuain, edde háilla kiyamotor maçor mazé añí edde onore Allah pake kosur bonor hátaror mazé tulibo. Añí uggwá kosur bon, eén hoi Allah pake tarár hátaror mazé tulibo. Etolla Allah pake añí edde onore morotfuaindore bouwor uottún lidar banai diye, lidar ham óilde hók insáf goron. Ki insáf goron? Hók insáf goron. Maiyafuainde bóle morotfuaindottún sairgán hók faibo. Hoán hók? Morotfuain lidar ói bóli zeén mone hoó eén gorí nofaribó. Zeén mone hoó eén maiyafuare mari nofaribó. Maiyafuattú engorí zamair hotá mana foribó, nomare de engorí. Ek lombor mazé maiyafuare mohór diya foribó, biya goríle. Hók yían faibó, morotfuattún maiyafuaye mohór faibó. Ki faibó de? Mohór. Yá mohór ki morotfuaye deder náki maiyafuaye deder de yá? Maiyafuaye agottú de agottú gúrai gérai diyóre, órottú thiañ loi, cónna kini, zerfuare biya gorí félai. E morotfua, aññí edde onottú zodi biya goittó mone hoó dile, homfokkó maiyafuare e hána cónna diya foribó, neká jaiz óite. Homfokkó maiyafua tuáñllai hálal óite e hána cónna diya foribó. Yá ín dibolla razi né, hotá añára bicí gorib. Yían dai gorib óiye de. E hána zodi cónna zurai no faille tuáñre biya hone goittó hoi? Ek lombor mazé mohór faibó, dui lombor mazé one zendilla hána hoór, maiyafuare endilla hána diya foribó. Gór diba de honó gór ekkán diya foribó. Gór diba de maiyafua solibállai hána fúrak diya foribó. Hái faribállai. Tin lombor mazé one zendilla hoor findór, maiyafuaye faibó de morotfuattún, endilla maiyafuare hoor diya foribó. Bout morotfuain asé de. Idó forikká de hoor loi de bicí morotfuain asé. One zodi endilla maiyafuare, onor bibire, idó forikká zodi hoor sual loi no dile, Allah pake onore kiyamotor maçor mazé dóribo. E morotfua, ó bibir malik óiye de morotfuain ól, baf mattú honó zerfua bor óiye de no. 18 bosór, 22 bosór, 23 bosór góror mazé rakí faijjó. Allar foigamboror sunnot hámaka biya to gorá foribó. Biya diya foredde hísabe biya diyé de, honó zerfuain ma bafottú bor óiye de no, bor óiye de no. Ó musolmanor morotfuain ól, ze honikka maiyafuar hók adai no goríbo, Allah pake bóle kiyamotor maçor mazé manúic íbare kosurban banai tulibo. Thaime thaime, mace mace maiyafuare bála bála hána diya foribó. Ze hána dile maiyafuattún tuáñr muhábbot aiyé, maiyafuar loi cúndor bafe bebohár gorá foribó. Zeéne fene, zeéne fare éne, onor loi bálai borta gorówa. Endilla maiyafuare aññí edde onottún ador muhábbot dahá foribó. Kiyá? Maiyafuain hodin komzur, komzurore zodi one zulum goijjó de óile, aidde ailla kiyamotor maçor mazé endilla maincóre zalemor hátar mazé tulibo. Kiyá? Allah Kuranot formar, "ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض." Allah formadde, aññí erada gorídde, añáttu mone saádde, komzurore modot goríbolla. Komzur ar hoó, maiyafuain komzur, dinor etebare komzur, bolor etebare komzur, ze honó zagat zaibo zouk, maiyafuain komzur, komzurore Allah hoódde modot goríbolla. Aññí edde one zodi zulum goijjí de óile, Allah pake aidde ailla kiyamotor maçor mazé aññí edde onore mujrem banai tulibo. Etolla ek lombor mazé maiyafuare mohór diya foribó, dui lombor mazé gór diya foribó, hána diya foribó, tin lombor mazé zaiyóre maiyafuare zai tuáñttún hoor sual diya foribó. Hás firon gorí faro fán, onore cúndor dahái faro fán. Yá to, ei, tore aññí hoor sual di no faijjóm, tor bor loi dito hoic. En hoi bor barit gile ma bafe loi de de. Sair lombor mazé de musolman maiyafua morotfua, ó musolmanor juwan ól, maiyafuare bóle Allar foigambore formadde, bafor nam dóri gali guluc no goitto hoiye. Baf mar nam dóriyore gali guluc no goródde óile, íba óilde imandar morotfua. Yá galali goré na, folana zi, dosana zi, ekku tuloti maiyafua íbare hono dóijje de, dóri no dóri galali goré bout morotfuainde. Etolla Allar foigambor formadde, maiyafuaindore gali guluc no goijjo, no goródde óile manúic un hayate toiyibar malik bonibo. Cúndor gorí zibon gorí faribó. Sair lombor mazé zai, maiyafuare muk sai no maitto hoiyé. Tinnán zagar mazé maiyafuaindór maronán háram. Ek lombor mazé muk sai mari no fare, yá tagottú zeriyan sai mare goi de. Allah pake maiyafua morottor zedún manúic ól banaiyé, beci cúndor zaga óilde cehera. Etolla Allah formatte maiyafuaindór cehera sai no maijjó. Foigambore formatte maiyafuar cehera sai no maijjó. Dui lombor mazé maiyafuare tolfeçot sai maronnán háram. Tolfeçor mazé óito fare tuáñr boitta, maiyafuattú feçor mazé baiccá tákibo. One zodi lati maijjó de óile, it maijjó de óile, gas loi bari maijjó de óile, onor boitta fua zibá maiyafuar feçot asé, íba mara zaibo. Mori zargói de óile, aidda aila kiyamotor maçor mazé onore katelor hátor mazé tulibo. Tin lombor mazé zai maiyafuar corom zaga sai maron háram. Maiyafuaindóre corom zaga sai mari no fare. Endilla zodi goijjé de óile morotfua íba Allar naforman. Íba Allar naforman bonda íba. Maiyafuaindóre muk sai mari no faribo. Fañs lombor mazé zaiyóre ekela góror mazé, ó morotfua, biya goijjé de mor maiyafua íbare tuñí eriyóre honikka zai no fariba. Malaysia, Saudi Arab, Dubai, hoicca maiyafua felai, uggúa fuar ma, duwa fuar ma felaire Malaysiar zominot, Saudi Arab no zaiyó. Maiyafua íbattú aijjó zuan hala asé. Tuñí zodi maiyafuar dháke no tákile, maiyafua íbattún guná gora zaibo. Guná gorer de óile tuáñr uore Allah pake azab nazil goribo. Etolla sira góror mazé maiyafuare baáre no zaibolla mana goijjé. Endilla iín bekkín zodi falon gorer de óile Allah formadde, hayatan tayyiba, manúic ún hayate tayyibar malik bonibo. Maiyafuaindóttu de hámaka hosúri tákibo. Allah formadde ar uggúa ayatot, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Ó musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one zibon goríte cúndor gorí zibon goríbolla hoiyé, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Tuáñra bou zamair dormiyanor mazé endilla cúndor gorí zibon goró. فإن كرهتموهن, maiyafuaindóttun nafosón lage dé, endilla bout hamol fa zaibo, onottún mone no háre dé endilla, guccá dé endilla. Allah formadde, فعسى أن تكرهوا شيئا. Maiyafuattún hámaka olfo solfo kosúri fa zaibo, tuáñttún inor uore sobor gora foribo. Sobor goró dóile Allah pake tuáñre hayate toiba dan goribo. Sobor gorile hayate toiba dan goribo. ويجعل الله له فيه خيرا كثيرا. Allah formadde, maiyafua íbattún olfo solfo kosúri tákileyó, ín baade Allah pake maiyafuar bútore tuáñllai bóli beci bálai raikké, beci beci bálai raikké tuáñllai. Keén? Maiyafua hodin boro niyamot morotfuaindóllai. Sai, uggúa hán maccá fua, 1 bosóijja fua, bafe sai ekkán rait raái fare né? Faribo né? Ekkán rait zodi uggúa fua raái fare né, sai tui? Ei hísafe maiyafuain boro niyamot morotfuaindóllai. Ek fatila bát rano sai tui, sai, moris baro sai, góror mazé hoós soddúa forer, gór kusa forer, gór sóola forer, fuain fala forer, fuaindóre fundúa diya forer, faní hóros gorai diya forer, ín beggín maiyafua gorer. Ei hísafe maiyafua boro niyamot. Maiyafuaindóttun kosúrittú baró beci bálai asé. Allah formadde maiyafuaindóttun kosúrittú baró bálai beci. Étallai maiyafuallai bálair bortao goró. Bálair ze honikka bortao goribo, cúndor gori solibo, Allah formadde tarare morotfua íbare hayate toiba dan goribo. Alhamdulillah. háyate toiyiba dan goríbo. Étolla Allah formadde tuáñra zibon goríte bou zamai miliyóre Allah de Allah Rosul naraz ófan, e bafe zibon goró. Zibon zodi goró de óile, maiyafuattú olfo solfo kosúri fat de óile, iínoré maf gorí di yáttu baró. Aññí edde onolla bóli bálai bicí raikké maiyafuar bútore. Keén bálai bicí? Morotfua uggúa biyá nogoitté hoto zagar mazé dil duñrodde ítattún. Aññí fólanor maiyafua biyá goijjúm, dosónor maiyafua biyá goijjúm, eén goitté goitté dil duñrer. Ettór mazé maiyafua uggúa biyá gorái diyé, age dil duñittó duwa, demak gúraitó de, íin nozar. Kiyá? Biyá goijjé de hétolla. Hétolla Allah formadde maiyafua hodún morotfuaindólla boro niyamot. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. Allar nicánat ókkolor bútore, nicánat bicí ókkol asé de, ér bútore maiyafuain Allar nicánator bútore. Keén? Maiyafuaindóre morotfuaindólla banai diyé, morotfuaindóre maiyafuailla zur banai diyé, kiyólla hoi faro né? لتسكنوا إليها. Ekzone arekzonor ikká saiyóre duniyar mazé cántir sáte zibon goríbolla Allah pake maiyafualla morotfua, morotfualla maiyafua banai diyé. Cántir sáte zibon goríbolla. Yáte endilla no. Keén zar zar mone zeén mone hoó. Duwa fua loi, uggúa fua loi, bouwore sári felaiyé. A maiyafua, góttu yó duñrai diyé, boro barittún, báiyain asé de beggún zuda ói giyé goi. Baf ó bura ói giyé goi, rot no soler. Maiyafua hoódde zamaiye tó sári felaiyé, yá keén goittám? Uggúa fua, duwa fua loi bazare bazare mager goi. Foriyad duare duare mager goi. Maiyafua hoódde, ó Allah, zibonor mazé honó morotfuainde añáre no deké. Aññí ettór mazé biyá gorílam, añár kualor mazé uggúa zamai fai diba. Bicí boro guccá ola manúic. Allah no sine de manúic. Ekkán cádaina kosúrir zoriya añáre sári felaiyé. Robbul Alamin zedún morotfuain añáre dekíbo, Robbul Alamin intú ek borat, ek borat gunáre añár zamaire diya foribó. Ó musolmanor juwan ól, aññí edde zodi maiyafuare sári felai de óile, maiyafua ibá zodi beforda sole de óile, aññí edde onottún dhabol dhabol guná óibo. Kiyá? Tuñí ibár loi zibon no goríle biyá hone goittó hoiyé? Maiyafuain banaite tó hámaka kosúri tákibo. Maiyafuaindóttun banoiya banaite engorí banaiyé de. Allah foigambor formadde, إن المرأة خلقت من ضلع. Allar foigambor formadde, maiyafuain banaiyé de bóle baátir dhákor ebbe uoror behañddittún. Behañcis, zeilla uzu goittó saibo soggói báñgi zaibo. Maiyafuare banaiyé de behañ, hámaka ekkán no ekkán therá adot tákibo. Therá adot yián zodi tuñí endilla uggúa maiyafua biyá goijjó de óile, híyanor uore sobor gorá foribó. Sobor goijjó de óile maiyafua morotfua, ó morotfua zati ól, Allah bóle héndilla morotfuare Allah háyate toiyiba dan goríbo. Alhamdulillah. Háyate toiyibar mani duniyar mazé solite manúic íbattún thensen gorá no foribó. Fuain suri loibó falla, thukai nibó falla, kidnap goríbo falla, thensen gorá no foribó. Ze góror mazé bou zamai mili táibo. Kiyá? Bazo fuain asé de, gór yiánor mazé goilto mon no hoó. Kiyá? Aññí dhoóñr ói baade añár maaré zodi babaye maredde óile añár montu gór yiánot kiyólla goiltam aññí? Eén hoi bazo fuain dagói de asé, kiyá? Bou zamair dormiyanor mazé soli no zanor zoriya fuain dure dure zagói. Ó musolman maiyafua morotfua, aññí edde onó zodi bála gorí zibon gorítam, háyate toiyibar malik bonitam. Étolla Allah formadde maiyafuare banaiyé de morotfuaindór cántilla. لتسكنوا إليها. Morotfuaye maiyafuattún faida hásil goríbo, maiyafuaye morotfuattún faida hásil goríbo. Keén só, a maiyafua, maiyafuaye nizor bafore sári, maare sári, báiyore sári, faijja aijja sári, onor loi zibon goríbolla, a zibonor mazé onore no deké, maiyafua híjorot gorí aiccé de, tuáñr muk saiyóre, Endilla maiyafua zodi kodor goródde óile Allah pake aññí edde onore hayate toiba dan goríbo. Alhamdulillah. Maiyafua saitó bóli góror mazé tái faittó. Hámaka tó biya gorár en hoiyóre, fosínggulla maiyafua uggúa fukkulla morotfuare biya gorí felaiyé. Decóitta sariyóre fukkulor hári zargói, fukkulor hári maiyafua uggúa fosínggulla zargói bamma sari, onor loi zibon goríballá, one zodi bála gorí zibon goródde óile, Allah pake aññí edde onore hayate toiba dan goríbo. Ze góror mazé hoziya fosad goríbo, gór yíanor mazé bóle moot foijjonto cánti no aibó, moro foijjonto cánti no aibó. Aññí edde onor zoriya añárar nosol fukura gara fuain asé, hóraf ói zaibo. وجعل بينكم مودة ورحمة. Ekzonore arekzone dekíle hotó ador doya goré. وجعل بينكم مودة ورحمة. Allah formadde, aññí tarár dormiyanor mazé en bafe muhábbot dilam, muhábbot barái dilam de, ekzonore no dekíle arekzon táki no fare, engorí muhábbot dilam. Maiyafuattú morotfuallá, morotfuattú maiyafuallá, ورحمة, ar rahámot dilam. Mawadda hoóde juan hále, rahám hoóde burá hál. Juan hále maiyafua edde morotfua, ekzonore sai sai arekzone kúci ayaci goríbo. Burá hále zai ekzonore saiyóre arekzone rahám gorí gorí zibon háçaibo. Ein gorí Allah pake maiyafuallá morotfuare, morotfuallá maiyafuare Allah pake aññí edde onollá banaiyé. Hétolla لتسكنوا إليها, cánti tolob goríbolla. Yáte cánti nái, ocánti. Bazo maiyafuain asé de, ó bazi, tor baf aiyér de, tor en hoi bazo maiyafuain de dhora. Ehón hare mare, hare dóre hoi no farom. Azrailor hálot bái aiyér, hare gúci mari félai de hoi no farom tiyattún. En hoi fuar bote fuaye, zíyor bote zí, mar bote maye dhora. Kiyá? Manúic íbaye keéngorí zibon gorá fori no zane. Yián eddur mazé fua uggúa juan óiye, hoçé gusól foros, taimum foros, kiccú no zane, biya gorái di. Biya gorái di duniyair ham ziín no zanibo no zagói. Gusólor foros no zanileyó, taimumor foros no zanileyó, nomazor foros no zanileyó, nomaz forode keéngorí no zanileyó, kintu zibon keéngorí goré yián zane, kintu fuain de. Zibon goróde ín zanilé eddur bou uggúa aní di fele eddur. Maiyafuain endilla bammattú hók de morotfuaindor uore, fuaindor uore. Bála gorí uggúa biya gorón, fuaindor elóm cíkon, keén elóm, bou íbare keéngorí solaibou, íbare lalon falon keéngorí hána dibou, endilla hána fúra keéngorí dibou, gór keéngorí dibou, iín beggín bammattú cíka foribó. Maiyafua bóle kibáfe zibon goríbou, endilla elóm cíka foribó nizor fuare. Yáddur biya gorá di félai de. Hoddin na fua íba maiyafua juan hísafe 1 bosór, 1.5 bosór zibon gorí, íte tó biya goillé keéngorí zibon goré de yían no zane. Bosór 1.5 bosór baade elóm no zane de fua íbaye bouwar kimot no buzí, bouwa sári féler, bicí nái. Etálla biya goríte nizor fuaindóre elóm cíka foribó. Mesal, eén itihásot asé né, honó mastor sáfe 10 kelas mastor, ancto kelas foijjé, só kelas foijjé, bohóm bokkó duniyai elóm óiliyo, uggúa fuaye háfes óiye, alem óiye, alem háfes mastore, eén honó itihás asé né, bou saijjé né endilla, cás nas. Endilla hom bicí kiyá? Tar bútore duniyabi elóm ók, ahérator elóm ók, elóm asé de yíanor hátire. Allah Robbul Izzote íbare eén ekkán giyan diyé, íbare elóm foijjé de tálla, bou loi keéngorí zibon goríbou, yían cíki faijjé, elóm asé de tálla. Ó musolmanor juwan ókkol, murubbi maa boin ókkol, endilla ki no zedún añárar murubbi keram ókkol así, nizor fuaindóre biya goráite ek lombor mazé elóm cíka foribó. Elóm cíka foribó. No cíkile íte asmanor tara, zominor nara, edún telak dibó. Telak dile keén dil íte no zanibó. Étalla biya goráite nizor fuaindóre elóm cíka foribó. Elóm cíka baade zettót mane biya gorái diba, bouwar loi cúndor gorí bálair borta goríbo. Balair borta goródde óile tarár dormiyanor mazé Allah pake háyate toiba dan goríbo. Litaskunu ilaiha, ekzone arekzonottún cánti tolob gorí faribá. Ó musolman fordanocin maa boinain ól, añí edde onottú zodi jonnot faito mone hoódde óile zamair hédmot gorá foribó. Endilla zamaittún bouwore kodor gorá foribó. Duni fati zodi ahlaki bortao goijjí de óile, ahlakor sáte zibon goijjí de óile, duni fati jonnotot zaiyum. Ó, ek bou zamai bóle zunab foijjé ratiyane boiyóre golfona gorér. Zamaiye hoódde bóle, tuiyó jonnoti, añíyo jonnoti, tuiyó jonnoti, añíyo jonnoti. Bouwe hoódde, kiyá enka jonnoti óita? Hoódde, añár dhikka uggúa susuikka hala maincóre tui biya gorí karungor bolor moto maiyafua. Añí uggúa susuikka hala morotfuare biya gorí sobor goijjí de tálla. Soboror bodolar mazé tui maiyafuare Allah jonnot dibo. Tui maiyafuare Allah pake jonnotor mazé dahél goríbo. Sobor goijjé de tálla. Hone hoódde morotfuaye. Etolor mazé morotfuaye hoódde, maiyafua añí kiyólla jonnotot zaiyum hoóidde hoi faron né? Tor dhikka uggúa nekkar maiyafua añí biya gorí faijjí de tálla, Allah pake añáre yó jonnotot dibo. Tui sobor goródde Allah toré jonnotot dibo. Añí nekkar maiyafua biya goijjí de tálla, Allah pake tuáñre zoriya banai añáre jonnotot dibo. Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah tabaraka wa taalaye maiyafuaindóre banaiyé de morotfuar cántilla, morotfuaindóre banaiyé de maiyafuar cántilla. Cántilla zettór mazé banaiyé, añí edde onottún cántir sáte zibon gorá foribó. Zibon zodi gorí dile Allah pake añí edde onore háyate toiba dan goríbo. Alhamdulillah. Ó musolmanor fordanocin maa boinain ól, onorattú jonnot faite ebbe sóorot. Honó uggúa maiyafuaye bóle tinnán ham goríbo. Hoóna ham? Tinnán. Maiyafua íbattún jonnotot zaite honó baza no tákibo. Ek lombor mazé fañs wokto nomás foron. Ki foron? Fañs wokto nomás foron. Dui lombor mazé zaiyóre nizor cámir etaat goron. Tin lombor mazé zaiyóre ze maiyafuaye cámir etaat gorí gorí fordar sáte solibo, maiyafua íba jonnotot zaite honó baza no táibo. Ó musolmanor maiyafua, morotfua, ó fordanocin maa boinain ól, jonnot zodi faito mone hoódde óile, añí edde onottún maiyafuaindóttún nizor cámir etaat gorá foribó. Morotfuaindóttu de jonnot faito mone hoódde óile, añí edde onottún uggúa nekkar maiyafua biya gorá foribó. Honó uggúa maiyafua zamair ejazot sára zodi góttu bair óiye de óile, Allar poigambore formadde, Nasai Córifor mazé hádis ibá ainní. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة استعطرت فمرت على قوم. Maiyafuaindór bútore honó maiyafuaye góttun zamair hotá no mani, ator sen bair gorí dholiyar mazé góttu zodi bair óiye de óile, ليجدوا من ريحها. En hodún manúic ól, en hodún maincór entú zadde maiyafuaye ator sen maziyóre, zedún morotfuaindór dhákottu zar, morotfuainún beggúne maiyafuar húcbu far, ator diyé de uwá, húcbu diyé de uwá, e húcbu iín morotfuainde far. Ó maiyafua, one zodi góttun ator mazi sen mari, góttu zodi bair ói sair muá zor, lamar bazar zor de óile, rastar dui dhákottun zedún maincé tuáñr atoror húcbu faibo. Allar poigambore formadde, فهي زانية, edún maincór loi zena goille zedún guná, maiyafua íbattún hédin guná óibo. Nauzubillah min zalik. Ó musolmanor maiyafua, óne zamair hotá no mani góttu bair óiba. Ator maijjé dóile, dholiyar maijjé dóile, ín zedún morotfuainde húcba faibo, edún morotfuainde zena goille zedún guná, maiyafua íbattún hédun guná óibo. Maiyafuainde sen maronnan, sen donnan jaiz nái. Kintu nizor zamaiye hoódde óile, ó bibi, tottú añár hañsé aite sen mari aá foribo bisánar mazé. En hoi zodi zamaiye order goródde óile, maiya morotfuar dil juillai, zamair dil kúci goríballai, ó maiyafua, tui ator de sen mazi faribi zamair rozamondillai, noóile bar kule nigilibar cót sen edde dholiyar moniyar mazi góttu bair no fariba. Óne zodi góttu bair ói dile zamair hotá no mani, háyate toiyibar malik no boniba. Zamaittún tuáñr, zamaire Allah pake tuáñr uottún muhábbot tuli félaibo. Tuñí zibon bór morotfua íbar loi zibon gorí no fariba. Kiyá? Allah pake en ekkán niforot golai dibo tuáñr uore. Ze maiyafuaye zamair hotá manibo, maiyafua íbare zamaittú hoilla haçi hába félaito mone hoibo. Ze maiyafuaye zamair ejazot no manibo, maiyafua íba zodi endilla asmanor tarar moto cúndor óileyo morotfuattú deito mone no hoibo. Zar niki ahlak cúndor óibo, maiyafua íbar sairó dhak cúndor óibo. Ahlak zattú tákibo duniyait tar óibo. Etollá maiyafuaindottún morotfuain zamair hédmot gorá foribo. Zamaittún bouwore kodor gorá foribo. Duni fati zodi ettefak no fa giyé dóile, ettefakor sáte zibon goródde óile, e tarar dormiyanor mazé Allah pake háyate toiyiba dan goribo. Háyate toiyiba Allah pake dan goribo. Honó uggwá maiyafuaye zodi zamair hotá no mani, zamaiye hoódde, maiyafua, añáre ekká thaim sibi do gái, gaa beci sissiyar, ó maiyafua, naforman maiyafua, tuáñllai buli no ze morotfua hala sul fagai féladde, DACr ham goribo né, sementor ham goribo né, it boibo né, gari solaibo né, endilla feliyar boibo né, iín beggín goródde tuáñr sommanor lai, sommanor lai zettót mazé morotfua juan no sar, juani de no sar, ó maiyafua, tuáñttún zamaire beci kodor gorá foribo. Faille zamaire gorom faní di gusól goráiyo. Ar keén lekkar. Añár huzur bóle ekdin ek zagat toboilla giyé dé re, foigamborore, Mokkar sórzominor endilla gandu óle, Rosulor bóle dola maitte maitte, sada gonzi bóle Rosulor fiçor mazé lagi giyé goi. Sada gonzi gaat diyé dé Rosul íba rokto loi mis gorí ekebare gaat loi bazi giyé goi. Gorom mazé aiccé. Añárar maa ókkolor bútore becóñr uggwá añáráttu maa accíl, íbar nam Ayeca Siddika rodiyallahu taala anha. Beinna fozorot asóror cócor mazé foigamboror bóle gusól goráibolla neelaiyé. Luri façor mazé boá goráiye, ekkán façor mazé boá goráiye. Boá goráidde cómot mazé, façor mazé boiyédde cómot añárar maar bóle théngor buijjón uggwá façor tole goillé goi. Añár foigambor bóle beci uzon ola accíl, bári accíl. Ekebare boicce mottor buijjón ziba asé íba boibar sáte sáte dui bák ói giyé goi, fáçiyoré. En bafe rokto zadde, tontonadde. Amma jan Ayeca Siddikaye dholi dholi gusól gorái der. Sogor fanir fura uggwá bóle sogor fani fori fori añárar huzur sallallahu alaihi wasallamor fiçor mazé foijjé, gusól no gorébar age. Ó ma, gorom faní hontú foilló? Saádde añár maye hañder. Amma jan Ayeca Siddika rodiyallahu taala anha hañder. Ó ma, one kiyá hañdto laiggón? Hoódde añár buijjólla façor tole goillé de. Ó ma, toi añáre ettór no hobi né? Ya Rosulallah, onore zodi añí hoóidde óile, Ónottún boiçáttu uçá foribó. Boiçáttu zodi uçó dóile ónor gaar mazé betá aiccé de duk faiba. Óne zodi duk fo dóile dilor mazé dorod aibó, hoctó aibó. Ónottú hoctó aiyé dóile Allah naraz óibo. Allah zodi naraz ói dóile aññí Aicár jonnot fonor honó rasta no táibo. Étalla aññí oñl façottore goille de yían no hoóide. لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Keén muhábbot, façottore oñl goille de uá, añár poigamboror dil naraz óibo buli oñl façi félaiye de yó, toóu poigamboror dil naraz no goré. E musolmanor maiyafua, onor zamailla ken siyasir ofisor mazé bisar di faijjós, onor zamailla ken hédmazi, cédmazir bisar di faijjós, ere 10 zon, 15 zon maincór muúntu corom dor dua, zamair dil zodi naraz ói dile, ó maiyafua, tuáñttún jonnotor mazé za no foribó. Allar poigambore 1400 bosór age hoói giyé de, أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Morotfua tuáñr kualor mazé zibá baçibó baçók, ibá hal óliyo, rang óliyo, mastor óliyo, dhaktor óliyo, mol óliyo, hafez óliyo, onor nosibor mazé zibá asé uá, ibár hédmot gorí, ibáre razi gorí, one zodi duniyaittú zai faijjó dóile, ó maiyafua, tuáñr thíkana jonnot. Alhamdulillah. Eén maiyafua zamair hédmot goijjé dóile, maiyafuattú jonnotor mazé zaite honó baza no táibo. Zodi maiyafuaye zodi endilla ki no hoó, morotfuare naformani goijjé dóile, zamaire naformani goijjé dóile, onottún jahannamot zaite honó muckil no óibo, tuáñttún hámaka jahannamot za foribó. Keén? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dorbarot, ó maiyafua fúnilo, setan tákile, Hozrot Fatema rodiyallahu taala anha loi Ali rodiyallahu taala anhu loi beraito giyé. Ki to giyé de? Beraito. Zendilla añáro barit, onoro barit, zerfua zamai beraito óile ma bafottú keén kúci lage. Bout ki hobi ói, ibá añár zamai notun óiye de. Deikkóne keén cúndor. Eén hoói zamair ahlak bála óile óurottú tarif goitté gom lage. Ehón e zomanar fuain zuún zamai bone, íine bóle óuroré salam uddá no goré. Salam no goré dé. Hodin zerfua no dibar age salam goijjé dé, ehón salam talam gorá no foribó. Zerfua añára tó tagi óito. Eén hoói bazu kiyé salam no goré. Yá yó zamair zodi ahlak zodi bála ói dóile, óurottú kúci lage, óurittú kúci lage. Ali rodiyallahu taala anhu loi Fatema rodiyallahu taala anha beraito giyé. Giyé de somot Allar poigambore mosollar córat boi boi bilak dóri dóri hañder. Ó ma, ya Rosulullah, one eéngorí kiyá hañdó laiggón? Hóde aññí hañdidde né, aññí cóbe Meraj gelam de eçé, jonnot sair goillám, jonnot sailam, jahannam sair goillám, jahannam mazé gelam de eçé, hodún maiyafuain eén dekkíya, maiyafuaindor uore azab de, soledde dekkírar, añár sókor faní rakí no faridde. Ek kisimor azab gorer maiyafuaindor. Ó ma, hóde foóila tobkar mazé zettór mazé gelam musolman maiyafua morotfua. Allar poigambore formadde, ó zi Fatema, aññí hañdidde no gaga, ehón tuáñrare buzáidde óile tuáñrao hañdiba. Keén? Foóila tobkar mazé zettór mazé gelam, uggúa maiyafua dekílam de, hodún maiyafuain zuñça loi engorí bañdíyore musuri musuri bañdí, endilla jahannamor uottún maiyafuaindóre azab gorédde dekílam. Hoó suwassára. Aññí Jibrilottú fusár gorí de, ó Jibril, iín hon maiyafuain? Óito fare falla iín añár ummotor maiyafuain óit fare. Jibrile hoódde, ya Rosulallah, iín onor ummotor ó maiyafuain, onor ummotor ó maiyafuain, jahannamor mazé azab gorédde hon maiyafuain hoói faro né? Zuúne zamar ejazot sára alga furucór muúntun uidda matá zaibou, zamar hókkore zodi ar ezzone dahái dóile, zamaiye zodi maf gorí no de dóile, Eilla maiyafuare zura loi bañdí jahannamor mazé azab goríba. Zura loi bañdí maiyafuar matár sul óite théngor tallu foijjonto beggún morotfuaindor hók. Eçé azare juharor bútottún matár sul zodi deháiye de óile alga furucóre, zamaittú dekíyore nafosón laiggé de óile mafó gorí no de. Ó maiyafua, tahajjud foille forogói, ecrak foille forogói, duhár nomás foille forogói, fañs wokto nomás foille forogói, maikor mazé thiañ dilo dogói, tuáñr honó ebadot kobul no goríbo, tuáñttún jahannamor mazé za foribó. Zamai naras óile dui lombor tobkar mazé gilo, saádde hodún maiyafuain dud loi thaki borki dhukai diyére engorí jahannamor mazé bóle seker. Jibrile fusár, Allar foigambore fusár gorér, "Ó Jibril, ó hon maiyafua, enke hotá?" Ó de hon maiyafuain hoi faro né, zune zamair ejazot sára arek góror fuare dud dibo, nái nái, añáttu bóin asé, onottú bóin asé, báiyottú uggúa morotfua, bóinottú uggúa zerfua morotfua. Beraite aiccé mottor zamair ejazot sára bóusi zodi nononor fuare dud diye de óile, e beganor bútottu hoiddé. Endilla nonone zodi bóusor fuare, báifutore dud diye de óile zamair ejazot sára, zamaittú zodi ocánti laiggé de óile, ocánti lagi zodi maf gorí no de de óile, e maiyafua, yíanor zoriya Allah pake dudor báçor mazé bóle jahannamor borki golai di maiyafuare jahannamor mazé azab goríbo. Kiyór ejazot sára dud dile? Zamair ejazot sára. Honó uggúa maincóttu maiyafuaindor dud lager sogót dibálla. Dhaktore hoiyé de tuñí olfo gorí dud kéle gom ói zaiba goi. En hoi maiyafuaindor dud kéle otóba musolmanor dud kéle gom ói zaiba goi, en hoiyé. Ek górot zaiyóre tuáñttu hóde olfo gorí dud do na zamaille. En hoi zodi dud maiggé de óile fotafot dud no diyo. Honókiya endilla dud magile zamair ejazot lagibo. Zamair ejazot sára kiccú di no faribo. Ek sahabi Rosulor dorbarot giyé, Abu Said Hudri boiçá, "Ya Rosulallah, onor hañsé aiccí de." Uggúa maiyafua zai hoódde, "Assalamu alaikum ya Rosulallah. Añí onor hañsé aiccí de, añár zamair nam óilde Sofwan ibne Muattal, Sofwan. Añár zamai sóiya fañs ol boiye fán suar maijjé de. E hotágan onoré bisar dibolla aiccí de, bisar yían gorí diya foribó." E maiyafua, seton tákile fúnilo. Fañs ol boiye fán suar maijjé de Sofwan ibne Muattale nizor bibire. Rosulor dorbaror mazé házir goijjé, "E Sofwan, tuáñr bibire engorí fañs ol boiye fán suar maijjó?" "Ya Rosulallah, añí biya goijjí de, añí aijjó juwan." Hóde, "Juwan óile keén de? Juwan óile keén de, tui biya goille keén de?" Hóde, "Añí biya goijjí de, maiyafuare añár candilla goijjí de." Hóde, "Maiyafua íbaye añár ejazot sára ruza dóri dóri táke, ze honó thaimor mazé nomás fori fori táke, raite tók, dine tók, añáre bisánar mazé dhakile bisánar no aiyé, nomás fore, ruza dóre, ebadot gorí gorí táke, ar eddin añáttu zorurot fura goittó mone hoiyé, maiyafuare dhakile nomazor niyot baindé, añí zaiyóre rake tái no fari, nomazor mazé suar mari dilam. Añí ocánti tái no fari suar maijjí de íbare." Allar foigambore formade, "Maiyafua ikká, tui foros nomaz fori baade, ar Allar foros adai gorí baade, sunnote muakkada óite loi, nofol ebadot loi, onottú fora forot dóile zamair ejazot lagibo." Honó maiyafuainde zodi nofola ruza táikke, zamaiye hoódde añáttun tolloi zorurot fura gora foribo, en hoódde óile ruza báñgi fela foribo. Zamair dil juillai, one zodi bosora bosori ruza dórodde óile, zamai zodi naraz ói dóile, tuáñr ruza Allah pake totally kobul no goribo. Ó maiyafua, zamai hoó de íba hoto boro doulot. Eéngorí hoctho goródde tuáñlla buli noó né? Tuáñttún zamair ezazot loiré ruza táka foribó, endilla nofola ebadot gorá foribó. Ó maiyafua, Allar poigambore formadde, zamair ezazot sára zodi honókiyaré dud diyó dóile, otoba alga furuce deké fán boiccó dóile, héndilla maiyafuaré jahannamor borki golai di, jahannamor mazé azab goríbo. Tin lombor tobkar mazé giyé poigambore saádde bóle hodún maiyafuaindóre Allah Robbul Izzote e bafe azab gorér. Keén? Eén bafe azab gorédde maiyafuaré, hóde ziror mazé bóle borki golai di, zirot zir zir, ziror mazé borki golai di, jahannamor mazé azab gorédde dekér. Hoçé diyé de borki? Zirot, zirot. Iín poigambore nizor zorifaré buz dedde. Kitafor mazé asé de hotá iín. Etor mazé Jibrile Allar poigambore fusár gorédde, "Ya Rosulallah, iín hon maiyafua? Eéngorí ziror mazé borki golai di azab gorá forede, ibá hon maiyafuaindór dhái?" Etor mazé Jibrile hoódde, "Ó Muhammod Arobi, iín óilde ó maiyafuain, ze maiyafuaye zamai loi tuitai bebohár goríbo, zamai loi muge muge matibo, zamai zodi endilla maiyafuaré endilla maf gorí no do dóile, maiyafua ibáre ziror mazé borki diyóre jahannamor mazé azab goríbo." Yar maiyafuaindóre zodi uggúa suar marile, endilla ekkán suaim loi bari maille, tor háinne, tor loinne, eén gorí tuitai bebohár goré. Ó tuitai bebohár gorédde maiyafua, Allar poigambore ki bácon diyé fúnilo. Óne zodi zamai loi tuitai bebohár goródde óile, muge muge matile, ó maiyafua, redi ói ták, tuáñttún jahannamor mazé za foribó. Sair lombor mazé zaire, sair lombor tobkar mazé giyé hodún maiyafuain dekér, áte thénge bóle engori bañdí, goddana loi bañdí, maiyafuaindóre azab gorédde dekér. Jibrilottú fusár gorér, "Ya Jibrilu, uún hon maiyafua?" Hóde iín óilde ó maiyafua, ze maiyafuaré hoódde, "Ó maiyafua, zamaiye, añár ezazot sára tor baforé saitó no zas, dhaktarhánat no zas, marketing goittó no zas." Eén hoi zodi mana gorí baade, maiyafua no mani adomai gorí, zamair hotá no mani boro barit giyé goi, dhaktarhánat giyé goi dóile, endilla maiyafua ibáre háte thénge bañdí gurguilla gorí, durus kura bañge fán engori bañdí, jahannamor mazé azab goríbo. Ó musolmanor maiyafua, onottú zodi jonnot faito mone hoó dóile, nize biya goijjé zamai ibá gorib fua óile ók goi, gorib maincór fua óile ók goi, onottún zamair hédmot gorá foribó. Añí one zodi zamair hédmot goijjó dóile, zamaiye dua goré dóile, one moribar sáte sáte Allah pake jonnotor faisala goríbo. Jonnotor faisala goríbo de. Honó uggwá maiyafuaye bóle zamailla beggúne dua goijjé, mesal, dua goríbo nomás fori, maiyafuainde bafollai, maallai, fuallai, tamam ummate Muhammadiyallai dua goijjé, kintu nizor zamaillai dua no goré dóile, ó maiyafua, tuáñr duare bóle Allah kobul no goríbo. Kiyá? Tuáñr zamair nam no dóro de tollai tamam duniyar maincór nam dóri faijjós. Ze zamaiye roidoré roid no mari, zóroré zór no mani tuáñllai duk gorér dua, ibálla zodi mosolla céçat boi dua no goró dóile, ó maiyafua, tuáñr duare Allah kobul no goríbo. Ó maiyafua, tor zamaire ken ella geramor mazé hamot di feçai, mobail sodde maiyafua, filim sodde maiyafua, TikTok sodde maiyafua, tore kiyé TikTok saiye, tore kiyé filim saiye, tottú gorá foitté de, ó Allah, dui rakat nomás foriyóre, mosolla céçat boi dua goríba de, ó Allah, añár zamai bidecór mazé hamot giyé, geramor mazé hamot giyé, Robbal Alamin, añár zamaire gari Garígurá esidóttu hefazot goris, daháitottú basas. Allah, zedún niki foicá hamar, óunor mazé borkot dis. Ze zagar mazé giyé añár zamaire biyaramottú hefazot rakís. En hoi dua goródde óile, ó maiyafua, tuñí óila de nekkar maiyafua. Ó maiyafua, morotfua, añí eddúa zodi bou zamair dormiyanor mazé ettefak loi zibon gorí dé óile, ó musolmanor morotfua, maiyafua, Allah pake añí eddúare hayate toiyiba dan goríbo. Kosúri faiyó bóli, endilla ekzon loi ekzone bisar no diyó, maincé tamáca saibó. Etollá hayate toiyiba faitto mone hoódde óile soboror sáñte zibon gorá foribó. Eéngorí zodi zibon goijjé dé óile, maiyafuaye morotfuar bóc óiye dé óile, morotfuaye maiyafuar bóc óiye dé óile, e Allah Robbul Izzote tarare rahám goríbo. Rahám zetará faibó, Allar rahámot zetarár bútore tákibo, tarár dormiyanor mazé háfez uçíbo, alem uçíbo, boro boro mastor uçíbo, ziínore duniyar maincé kodor goríbo, héndilla alem háfez ól, mastor ól, añí edde onor dormiyanor mazé Allah pake bair gorí dibo. Cúndor gorí zibon gorí dé óile, endilla zodi zibon gorí dé óile, endilla zibon gorédde maiyafua morotfuattún zodi morotfuain tákile, zuddór moidanor mazé gileyó, Allah pake zuddót gileyó, Allah pake kamiyab goríbo. وقاتلوا في سبيل الله. Ó maiyafua morotfua, bou zamai mili, bou zamai miliyóre zodi ettefak loi zibon goródde óile, nomaz foró, dua goró, zuddór zodi elan óiye dé óile, kafer ókkol loi zuddór elan óiye dé óile, zuddór elan goijjé dé óile, tarár loi mukabela goró. Ettefak ói baade, hayate toiyibat mane zibon gorí baade, ahlak banai baade, elóm cíki baade, tuáñra kafer ókkol loi mukabela goró goi. وقاتلوا في سبيل الله. Ó imandar manúic ól, keme keme zibon goille noóibo, duanor siçot boi boi, boi táile noóibo, duan goille noóibo, zuddó gorí gorí nizor dec keéngorí lodde, yíanor fikir gorá foribó. Fikire, zikire, telawote, nomaze táki dé óile, zuddór fikir gorí dé óile, Allah pake zedún maincé zuddór fikir gorér, e zuddór fikir goríyaré Allah pake duniyar mazé kamiyab goríbo. Boni Israilor zomanat Musa alaihissalam hoódde koume Amalika loi 6 lak fouc loi bóle neillé. Ho lak fouc? 6 lak fouc. Neili baade hoódde koume Amalikar dhuáñ bóle eto dór accíl. Beci foloman tará. Zaite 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 zuddór moidan foijjonto foóñiccé Musa alaihissalam sóho. Koume Amalikar zettór mazé hángama deikké, Musa alaihissalamor koume hoódde, añára nozaiyum. Añára nozaiyum hoiyóre Musa alaihissalame hoódde, فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Aró gobdari gorí ki hoiyó fare? Añára zuddót nozaiyum, zuddór mazé zaito hoileyó, Allah hoileyó nozaiyum, tuñí hoileyó nozaiyum, tuñí za ar tuáñr Allah loi zuddó goró goi. Tuñí zo ar tuáñr Allah zo. Añára nozaiyum. فاذهب, tuñí zo, أنت وربك, tui loi tor Allah loi zagói, añára iyór mazé boi tákiyum. Eén hoi zettór mazé nize bade zagar malik bon loibolla hoiyó, zaga yíanot boi táibolla eén hoiyé. Allah pake bóle tará 6 lak foucore 40 bosór moidane Tih mazé gúrai gúrai rakí diyé. Nauzubillah min zalik. Ki no mane de? Allah formadde, وقاتلوا في سبيل الله. Tuáñra Allar rastar mazé jihad goró goi. Ze kafer ókkole tuáñrare Arkanor zobinottún neelai diyé, poigamborore zendilla Mokkattú Modina bair gorí diyé, Allar poigambore zendilla zuddó gorí nizor decóre sádin goijjé, ó Rohingya musolman maiyafua, morotfua, añí edde onottú yó zuddó gorí gorí nizor decóre azad gorá foribó. Noóile honó lain nái. Ó musolman maiyafua morotfua, bout zone endilla hoór, kemor mazé dol bañdí bañdí, leká fottora gorí gorí, endilla lidar boni boni honodin dec no faibo. Yián bul buzódde, lidar bona foribo agottún. Keén lidar? Kessú holome jehad goríbo, leká fottor loi, kessú misis diyóre jehad goríbo, kessú tolowar loi goríbo, kessú demak loi goríbo, kessú dua loi goríbo, kessú nomás loi goríbo, kessú modrasa loi goríbo, kessú toblig loi goríbo. Iín beggín zettót mazé nizor koumor bútore faa zaibo, ér bútottún mujahed zodi bair óiye dé óile, Allah pake taráre oboicco kamiyab goríbo. E musolman bái bondú ól, zedún mastor ókkol bidecor mazé Ruáingalla báfa sinna gorér, uggúa gura fua, lamba cér bóle, mastor Soidullah sáheb, íba lamba cér hoiyé dé fúinni, uggúa gura fua. Alhamdulillah, bidecor mazé zaiyóre yó decor muhábbot no fora. Añí bicí dua gorí añár báiyolla. Bidecor mazé zaiyóre yó decor muhábbot no fora. 10 kelas forok, moloi, endilla mufti muhaddes ók, mufti muhaddese Buhári forai forai jihador bosóre endilla talibe elóm ókkolore jihador torbiya dibo. Mastor ókkole zeçé faraire misise fare, leká fottor fare, zeçé bisar diya fore eçé bisar dibo. Iín beggín jihador bútore golibo. وقاتلوا في سبيل الله. Tuáñra Allar rastar mazé jihad goró, holome goró, zubane goró, demage goró, endilla AK-47 loi goró, kafer ókkole mukabela goró. Eén zodi mukabela goijjó dé óile Allah pake oboicco añárar decore añárar hátor mazé aní dibo. E musolman bái bondú ól, ó fordanocin maa boináin ól, añí eddúa zodi Musa alaihissalamor koumor nan, Musa alaihissalamor koumor nan, tuáñra zagói, añára no zaiyum, eén hoóidde óile, tará zendilla 40 bosór moidane Tin mazé gúrai gúrai rakí diyé, añí eddúa onoré yó 40 bosór no, 50 bosór no, zibon bór kemor mazé gúrai gúrai rakí dibo. Ki no goillé? Jihador amol no goillé. Endilla musolman báiyain ól, kawal ókkole yó faribó. En en cér forile jaiz asé. Añárar cáer ókkolottún zendilla cér forile kafer ókkolottún dhor goli zagói, endilla cér forile, cér fori fori endilla amol goríbo. Cér forile yó en en cér forile jaiz. Ze cér forile kafer ókkol tottor hañfe ówa, en cér forile yó, cér foriya yó, endilla Allar mujahidin ókkolor bútore tará dahél óibo. Foigamboror zomanar mazé 500 kawal accíl. Ítara cér forito de cúde mujahidottún pawar baribálla. Ducmon ókkol bóle en bafe dhoraito de, ze dhoror zoriya cér ín fúni fúni mukabala goríbolla tarattún cóktiye no dóitto. Añára zedún kemor mazé añárar báiyainde alem ókkole cér acar forer, alhamdulillah, ítara en bafe cér foredde, ze cér fúnile endilla Mog bagi no hoó, maletéri no hoó, tará fúni tittir hañfer. Kawal ókkole cér loiyóre goríbo zuddó, mastor ókkole holom loi goríbo, alem ókkole sobokor mazé endilla talibe elom ókkole zuddór torbiya dibo. Ín beggín faa zai baade Arkanor zobinor mazé zodi zuddó goittó gile Allah pake oboicco kamiyab goríbo. Ó musolmanor juwan, duanot boi táki táki sokka kéla kélai decór báfa sinta no goródde óile, Allar foigambore formadde, "من لم يغز ولم يحدث به في نفسه مات على شعبة من نفاق." Honó uggwá manúic zuddót zaibálla dilor mazé acá borosa no goré, zuddó hone gorér de ítara gorók goi na. Zuddó zetará gorér, sairgó fañssó dole gorér, uggwá hotár hotá. Gaa gaa ítarar dec niki? Añárar dec nái? Ítarar gaa gaa no. Ó musolman báiyain ól, añárar hók asé. Tará zendilla hók, añárar hók asé. Tará zendilla mehénnot gorér, añárattú yó endilla mehénnot gorá foribó. Endilla mehénnot faa gile toi Allah pake añárar uore Allah pake modot nazil goríbo de. Noóile báiyere báiyere dei no faijjum, maiyafuainde maiyafuaindere dei no faribó, e dole o dole dei no faribó. Ín ze koumor bútore faa zaibo, koum ín honódin kamiyab no óibo. Alhamdulillah, dua goró. Añárar zedún báiyain ókkol asé, Beggún ehón ettefak, ettehad ói zargói dile. An korib thaimor bútore incállah, summa incállah, Arkanor zobin añárar hátor mazé aibó. Niyot goró dóile. Yá bout kiyá hoó, ítararé gali guli goittó sa. Allar rastar mazé zune naki mehénnot gorér, tararé gali guluc no goijjó. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. Ó manúic ókkol, Allar rastar mazé zedún mara hár, hára hár, íinoré tuáñra moijjé buli no hoiyó, بل أحياء, ítara ziyata, ولكن لا تشعرون, añára no dekír de. Tará ziyata ni, añárattú luwai raikké de Allah pake. Étolla musolman bái bondú al juwan ól, añí edde onottún zuddór toiyari gora foribó. No gorí dile, eddúrot zodi mori giyé goi dile, Allar poigambore formadde manúic íba nefakiyotor ongcó loi moijjé. Honó uggwá manúic, "Uzur, añára burá ói giyí goi to, nati dekkí, sóge fon no dekír. To añárattú zuddór moidanor mazé zai, añárattú aidde aile kiyamotor maçor mazé jihad cóhidor hataror mazé tíaito mone hoór, éilla amol asé né?" Allar poigambore formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سأل الله بصدق, honó uggwá manúic Allar hañsé sual gorédde eklasor sáñte, keén? Ó Allah, tui añáre ekká bisána no mari, onor rastar mazé maris, cóhidi mara maris. Eén hoi zodi mosollar céçat boi boi Allar hañsé dua gorédde óile, بلغه الله منازل الشهداء وإن مات على فراشه. Allah bóle manúic íbaré cóhidi tobkat nibo, zodiyó ba nizor bisánar mazé mori gile. Alhamdulillah. Añára zuddót zai no failleyó, kintu zuddór tomannagán dilor mazé aní faijjóm. Faribá né incállah? Zedún naki zuddór mazé mehénnot gorér, demaki mehénnot kemot gorér, manúic ókkole sirong goríballai, cánti diballai, zedún mastor ókkole, alem ókkole mehénnot gorér, añí edde onottún tarállai dua gorá foribó. Incállah no faijjóm de? Allah tobaraka wa taala añí edde onoré hás gorí za hotá hoiyí, ilm mutabek amol gorí faribálla Allah pake añára beggúnoré toufik enayet gorouk. Duniyar mazé biyaram no óibo de ocúd dahái diyé de, bou zamair dormiyanor mazé ettefak óna zibon goró. Alem háfez báire, ettefak ettehad sáte zamaiye bouwore kodor goríbo, bouwe zamaire kodor gorédde óile Allah tobaraka wa taala tarár dormiyanor mazé cánti enayet goríbo, alhamdulillah. Zodi cántir sáte dec loito mone hoódde óile, decor mazé bosobas goitto mone hoódde óile, al goitto mone hoódde óile, zal maitto mone hoódde óile, bac kaitto mone hoódde óile, gas kaitto mone hoódde óile, añí edde onottún nizor dec loibállai zuddó gorá foribó. Zuddó sára honó ham no óibo. Añára ya houwá híjorot goijjí hísab sára. Híjorot goijjí thík asé, kintu dec hátot aiccé né añárar? No aiyé. Dec hátot aite zuddó sára honó ham óit no fare. Añár zobinnán one zaiyóre loi diba niki? Zobin añárgán loite añáttu mehénnot gorá foribó ná? Kuçe kuçe, hañsare hañsare thiañ loile duñra foribó. Ó bazi, nizor dec azad goríte endilla ki no hoó, añí edde onottún rokto de, malore, janore, añí edde onottún kurbani diya foribó. Ei hísafe Allah tobaraka wa taala añí edde onoré Allar rastar mazé neeli kafer ókkole zuddó gorí nizor decóre azad gorí faribálla Allah tobaraka wa taala añí edde onoré beggúnoré toufik enayet gorouk. Bout kiyá manúic ókkole hoó, hoóde huzur tará hoó nize tará zuddót zaito no sá. Eén ekkán thaim aibó incállah, summa incállah, thaim hañsé. Eçé kemor mazé zedún madrasa asé dekór, zedún mastor ókkole fuaindóre fonná foraddé dekór, iskule iskule, ar elómdarin mastor ókkolin, elómdarin ekzonó boi no táibo, zedin aine thaim ai zaiboi, hédin alem ókkol, tulubaye keram ókkol, mastor ókkol, alem ókkol, ar ki no hoó, tobligi sáti ókkol, zedún alem bái asé, ekzonó boi no táibo, nizor dec loibálla buli rokto de nizor malore kurbani dibo incállah. Allah tobaraka wa taala añí edde onoré hás gorí za hotá hoilam, hoiyaré hoiya no banai, fúnoiyaré fúnoiya no banai, beggúnore amol gorí faribálla Allah pake añára beggúnoré toufik enayet gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Istigfar ar durud shorif fori.